Les petits poissons dans l'eau nagent, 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 nagent. Les petits poissons dans l'eau nagent si bien que les gros. Les petits, les gros nagent comme il faut. Les gros, les petits nagent bien aussi. Les petits poissons dans l'eau nagent aussi bien que les gros. Un matin, un petit poisson rencontre une grosse baleine. Soyons copains et jouons ensemble, disent-ils. La baleine et le petit poisson décident de jouer à cache-cache. Petit poisson compte jusqu'à 3. 1, 2, 3. La baleine cherche une cachette où petit poisson ne la trouvera pas. Mais tout le monde sait que les baleines, c'est très très gros. Et la baleine dépasse de sa cachette. Petit poisson la trouve tout de suite. Petit poisson la trouve trop vite. Alors, la baleine et petit poisson décident de jouer au loup de mer. La baleine fait le loup. Mais tout le monde sait que les baleines ont une très très grande bouche. Et quand la baleine ouvre sa bouche, petit poisson croit qu'elle va l'avaler tout rond. Quelle peur! Alors, la baleine et petit poisson décident de jouer à saute-vague. Mais tout le monde sait que les baleines sont très très lourdes et quand la baleine plonge, ça fait de grosses vagues. Petit poisson virevolte très haut dans les airs, trop haut. Alors la baleine dit à petit poisson, tu es trop petit pour jouer avec moi. Et ils se disent, au revoir de la nageoire. Au loin, la baleine aperçoit quelque chose qui lui ressemble. On dirait une baleine très grosse avec un jet d'eau. Elle se dit, oh, voilà quelqu'un qui sera un vrai copain. Mais tout le monde sait que les baleines ne voient pas très bien. Et quand la baleine s'approche, s'approche. Au lieu d'un copain, elle trouve un palmier, du sable et des rochers. Et elle reste bloquée. Petit poisson tout vu. Vite, vite! Il va chercher ses amis, les petits poissons. Tous ensemble, les petits poissons se glissent sous la grosse baleine. Et en poussant, poussant, poussant très fort, ils réussissent à la débloquer. Depuis ce jour, la baleine et les petits poissons sont de vrais amis. Quand ils jouent au loup de mer, la baleine va devant et les petits poissons derrière. Et tout le monde sait que plus on est d'amis, plus on rit.